Damag Radyo Sagada. Naimbag manen ngal daw iti Lunes, di mano iti oras nga ibingay dagiti damdamag ita nga alas 12. Siak ni Simbay kat para iti headlines dagiti damdamag. Manipod iti lokal ang gana iti national makadomingo nga operasyon ti panagbirok ni Sofia agtaltalinaed nga negatibo. Kabataan nga OFWs nagtipon-tipon iti OWA Cordillera Junior Cup kan Youth Camp 2026. Munisipyo ti Busaw nang ipanawagan iti nayon nga pondo para iti infrastruktura kan edukasyon. Apela ni Mayor Awingan kadagiti negosyante, presyo dagiti nateng ijay Benguet saan nga imanipula. Tonelada natin ni Jay Benguet na ibalang gapu iti panagbagsak ti presyo kan agtultuloy amadi nga kasasaad ti panawen. DA Cordillera nang alukoy kadagiti manalon nga report dagiti dadael iti agrikultura. Department of the Environment and Natural Resources sa Cordillera kan Tublay LGU nagtulag para iti panakasalakmib dagiti banbantay kan Karayan. Ag sinabali nga mensahe ti 5th Infantry Division kan Kabataan Party List iti youth consultation sa Jay Kalinga nagbalin nga issue. Cordillera Civic Academy nakagunod iti napigsa nga suporta manipod iti Kalinga kan Kalinga State University. Baguio athlete Zaira Bonas nangabak iti balitok a medalya iti Shami Out Muay Thai Series ijay Thailand. Gumato ti transmission na charge iti mabayadan iti kuryente ita nga bulan ti Agosto. Diskwento iti load kan internet dagiti estudyante saksakad ni Senador Tulfo. Kan EDCOM 2 na alarma iti epekto ti kanayon apan nakasuspende ti klase dagiti estudyante. Para iti detalye dagiti damdamag ditoy munisipyo iti Sagada ket agtaltalined nga awan ti positibo a damag iti panagturpos ti maikawalo nga aldaw ti panagbirok iti menor de edad ani Sofia Magalgalit Oria at taga barangay Dumang ditoy paylaeng munisipyo. Iti likudan ti agtultuloy a panagtudok ket diretso ti operasyon dagiti nagduduma nga responder kan volunteers ang nagedwa-gedwa iti timpuyog nga mangtutok iti ang nagduduma a luglugar. Dagiti search and rescue teams ket nanayunan babaan ti panakitinulong ti tracker dog ani Zuma ken ti handler na ani Mr. Mitchell ken dagiti personnel manipod iti kabangibang a munisipyo. Iti kalman ket nakaunong dagiti miyembro ti SAR iti talupulong nga sako ti basura ijay atoy cave. Nauray matinayon nga water pumps para ijay sugong cave. Kabayat na nakat kini daw ti barangay local government ti dagdag iti publiko kan kadagiti volunteer aliklikan ti panag-i-post wano panangibingay iti ladawan kan video ti operasyon tapno respeto ti tradisyon kan maliklikan dagiti espekulasyon. Agtultuloy latamet itang aldaw ti Lunes ti maikisyam nga aldaw ti panagbirok ijay ground zero kan sugong cave. Dimawat iti tulong ti incident management team para kadagiti donasyon wenno panakaipabulod dagiti solar lights nga minarkaan dagiti makinbagi ang mabalin nga ipan ijay dagdag barangay hall. Iti sa bali adamag iti lokal na isayangkat iti munisipyo ti Bontoc ti dual daw nga
Overseas Workers Welfare Administration Cordillera Summer Youth Camp kan Junior Cup 2026 Mountain Province Leg nga pinasutan dagiti anak kan kakaanakan dagiti aktibo nga overseas Filipino workers wenno OFWs idi napalabas nga aldaw ti Sabado kan Domingo Agosto 15 hanggang na iti 16. Iti sidong ti mga timpuyog kan siglat agkay-kaysa nga katutubo para iti masakbayan panggep ti aktibidad nga pasayaaten ti panagidaulo disiplina kan salunat dagiti kabataan babaen dagiti ayayam akas iti basketball kan volleyball. Nakimay-maysa na nangipadanon met iti suporta ti gobyerno probinsyal ti Montañosa kan ti gobyerno lokal ti Bontoc. Nayunay-unay iti mensahe ni Bontoc Mayor Franklin Udsi babaen kan ni Executive Assistant Benedict Udsi II ti kinapateg ti nasalun at abagbagi kan panagbukal iti naimbag nga grupo bayat nga ubing dapay. Nangipaay ti OWA iti cash prizes, medalya kan sertipiko kadagiti nakipaset nga timpuyog iti panaglepas ti aktibidad. Ijay mata Busaw ket nagtaripnong dagiti lokal nga opisyal iti panagidaulo ni Busaw Mayor Brian Bacwaden ken Engineer Leo Suliba kadwa ti Department of Public Works and Highways Undersecretary for Regional Operations in Luzon ani Arthur Bisnara idi napalabas nga lawas. Daytoy katatapno pagtutungtungan ti pondo kana kasasaad dagiti proyekto nga pang-infrastruktura iti nasao nga munisipyo. Nakatutok ti meeting iti prioritization kinasagana kan koordinasyon ti DPWH ken LGU Busaw para kadagiti nakalanad a proyekto. Kaduamot ni Barlig Mayor Clark Ngaya insakad man ni Mayor Bacwaden iti Department of Education wenno DepEd tikid daw para itinayon nga pasilidad kadagiti eskwelaan. Maibilang ti panang ipatakder kan panang ipasubli iti historiko nga Gabaldon School buildings. Agtultuloy ti koordinasyon ti LGU Busaw kadagiti national agencies tapno maisigurado ti suporta kadagiti proyekto nga mangpaduras iti sektor ti infrastruktura kan edukasyon iti rehiyon. Iti detalye dagiti damdamag iti agrikos ti rehiyon ti Cordillera. In panawagan nila Trinidad Mayor Rodrick Awingan kadagiti negosyante sa Metro Manila kanda dumapay aluglugar asaan nga gungundawayan ti dadael nga inpaay dagiti kalamidad ijay Benguet. Tapno ingato ti presyo dagiti highland vegetables. Uray no manamnama ti panagaraw iti presyo gapu iti epekto ti bagyong Luis maymay ken ti pimig sa habagat kadagiti mulmula saan kuma nga aramiden arason daytoy tapno abusuwen dagiti consumer. Kuma, katulungan dagiti naapektaran nga mannalon. Insigurado mo ti alkalde nga business as usual kan normal ti operasyon sa Jayla Trinidad Vegetable Trading Post kan Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Nakalukat dagiti kalsada kan tuloy lata ti panagbiyahe dagiti truck tinateng paturong iti Manila kan dumapay a rehiyon. Iti nakasilpo adamag ket tuloy ti panangsango dagiti lokal aman nalon iti probinsya ti Benguet kalpasan nga ibulleng dalaengen ti tonelada nga freshly harvested vegetables. Akas iti Chinese cabbage wenno wombok ken ti carrots iti pag-atidugan ti Laboy Lacaman Road iti munisipyo ti Tublay. Iti naglabas ngal daw ti Domingo. Sigun iti sumagmamano nga displaced farmers awan ti pagpilyanda no diket idiskarga ken ibulleng dagiti apit da gapu iti sobra a panagbagsak ti farm gate prices ken kinaawan ti gumatang iti merkado. Inayon da amas nga kumaro ti pannakalugida no ibiyahe da ijaya La Trinidad Vegetable Trading Post gapu iti nagnina agastos iti transportasyon kan fuel bayat ang nagbabati presyo. Kinmarupay ti sitwasyon kapo iti panagdalapo sa ti bagyo kana agtultuloy panagtudo iti rehiyon kapo iti habagat. Ti panakadadaol dagiti kalkalsada kana pangtati landslides ket nayon a parigat iti panakaibiyahe dagiti apit paturong ijaya Manila kana daduma a probinsya. Sigun iti gobyerno probinsyal ti Benguet kan Department of Agriculture agtultuloy ti panagbirok iti remedyo para iti oversupply kan kinaawan ti cold storage facilities. Tapno matulungan dagiti mannalon mailako dagiti produkto da. Asaan da nga malugi nga usto.
Iti sa Balipaya damag, inaluko iti nakasid po pailang nga damag, kat inaluko iti Department of Agriculture Cordillera dagiti Manalon, kan mangalap nga inapektaran dagiti bagyo nga Luis, may kan habagat adagos nga report dagiti dadael, iti taltalon da para iti balidasyon, kan posible at tulong. Dinmanonen iti 16.48 million pesos, ti kabuklan at dadael iti rehiyon, no sa dinukat dandani 70% ti na-record iti probinsya ti Abra, kalpasan nga iyanod ti layus kana soil erosion dagiti taltalon kana pagmaisan. Iti likudan daytoy ket impasigurado ti DICAR nga agtaltalin naed nga stable ti supply dagiti natnateng manipod iti Cordillera kaputasan unay naapektaran ti highland vegetable production. Tapno suportaran ti distribusyon na pagaraw dagiti kadiwa track ti ahensya anang itulod iti nasurok 11,000 nga kilo tinateng paturong ijay Quezon City kana Pampanga. Mangisagsaga na damot laengen iti bin-e para iti panagmulamanen dagiti kwalipikado nga Manalon. Iti sa bali damag nagpirma iti duwa nga Memorandum of Agreement wenno MOA ti Department of Environment and Natural Resources Cordillera ken ti lokal a gobyerno ti Tublay ken University of the Philippines Los Baños sa itay nabiit ijay Baguio City. Iti sidong ti umuna katulagan a pinirmahan da DNR Secretary Juan Miguel Cunha, DNR Cordillera Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., Benguet Governor Melchor Diclas, kan Tublay Mayor Juan Esnara, mabuangay kan may patungpal ti Forest Land Use Plan wenno FLUP ti Tublay, tapno tarabayan iti usto a panagmanihar kan masalakniban, dagiti kabakiran kan natural a kinabaknang ti munisipyo. Napapardas matitungtungan, iti panagsukiso kalpasan ang mailaylayon iti 20 kan 5 nga tawen. Wenno unggana iti tawen 2051 ti panag-usar ti UPLB Extension Research Hub iti pasilidad ti DNR Cordillera. Babaan ti UPLB College of Forestry, iti panagidaulo ni Chancellor Dr. Jose Camacho Jr. May tuloy dagiti siyentipiko a panag-adal ken panag-aramid iti pagalagadan para iti panakataripato ti watershed ken biodiversity iti entero nga rehiyon na ti Cordillera. Iti sa Balipay damag iti rehiyon ket nangiruwar iti agsinabali nga mensahe ti 5th Infantry Division ti Philippine Army ken ti Kabataan Party List Representative ani Reneco. May iti naangay nga youth consultation sa Kalinga State University wenno KSU iti syudad ti Tabuk iti Agosto 14. Iti mensahe ti 5th ID inladawan dati periodiko kas maysa an nabaligi nga panagkaykay sa ti militar, gobyerno, akademak na youth sector para iti pag-imbagan dagiti kabataan. Nangirual met lang ti militar iti ladawan no sa dino ket kadwada ni representative ko kun opisyal ti universidad tapno ipakita ti panagtitinulong. Inrakurak met ni representative ko asaan anakanayon iti agreemento ti panakipasat dagiti armado a soldado ken pulis iti nakasimpa a panakimiting na iti president ti KSU para iti 2027 budget deliberations ken student consultation. Sigun kaniko, nabigla isuna idi madanunan na tinasurok sa nga pulong nga armado at tauhan ti security forces iti opisina. Inpaganatget na nga awan ti napasamak nga panagtalantan may neg iti panagkaykaysa malaksid iti panagtutungtong ken panag-ala iti litrato. Pinmudot pay akarkaro ti banag idi nagrepost iti official page ti 5th ID iti kritisismo may kontra iti representatibo dagiti kabataan iti likudan tin mo na a mensahe da may papan iti unity. Ijay pala ang probinsya iti Kalinga ket nakagunod iti napigsa nga suporta manipod iti nagdudu mga sektor. Iti probinsya iti Kalinga ti singasing a panaka-establisar ti Cordillera Civic Academy. Kalpasan ti serye ti orientasyon nga inpangulo ti Department of the Interior and Local Government Cordillera. Iti panagidaulo ni DILG Local Government Capability Development Division.
Kadua ti DILG Kalinga Provincial Office na iyam-amot ti kaunaan nga civil society organization wenno CSO Academy iti Central ken Amyanan a Luzon. Amang pangpanggap nga sanayan dagiti kamang ti CSOs wenno civic society organizations para iti mas epektibo apan nakipaset iti lokal apan naggobyerno. Napudot nga inawat ti Kalinga State University wenno KSU itimot pa nagidaulo ni President Dr. Joy Grace Doctor ti programa asinigundaan ti PLGU Kalinga kan City Government ti Tabuk. Kas pamanaknak iti suporta iti panaglukat na daytoy itangatawan ket imbingay ti Tabuk City ti suporta para iti 50 nga estudyante. Idinto nga 40 nga estudyante ti sumbatan ti Kalinga Province. Kasaruno daytoy ket nakasimpa nga iserrek ti DILG Cordillera ti Civic Academy kadagiti probinsya ti Abra, Apayao ken Mountain Province iti sumarsaruno nga lawas. Iti may sana yung pagadamag, nang ipaimanan iti pamadayaw iti pagilyan ti agtawan iti 20 kun upat ani Zaira Bonas, manipur iti syudad ti Baguio. Kalpasan ang mga bakiso na iti Siami Out or Shami Out, Global Heritage Muay Thai Series anaanga ijay Thailand. Nagunod di Bonas ti balitok a medalya iti Double Y Crew event kan ti Professional World Championship belt. Malaksid pa iti naalan nga pirak a medalya iti Single Y Crew event, may kontra iti kalaban na nga Thai. Ti pangabak na kata nayon iti serye ti pangabak ti atleta nakaalamot lang iti gold medal iti 2025 SEA Games sa Jaymut lang Thailand para iti women 48 kilograms low kick division. Indano ni Bonas ti naimpusuan nga panagyaman na iti Muay Thai family iti Max Fusion Warriors from the Mountains team na karigiti coach na pati iti pamilya na ken taga-suporta anang ikararag iti baligi na. Dito'y matpagilyan nga Pilipinas manamnama ang umato ti transmission charge iti electricity bill dagiti power consumers iti rehiyon ti Luzon, Visayas ken Mindanao para itangabulan ti Agosto. Basar iti pakaammo ti National Grid Corporation of the Philippines wenno NGCP, may ngato iti singir iti 22.22% wenno katupag ti 1.756 1 peso and 756 cents kada kilowatt hour. Nangat nga to daytoy no iti 1 peso and 436 cents iti kada kilowatt hour iti napalabas a bulan iti Hulyo. Sigun iti NGCP, tinasaw nga increase kat kapo iti nakaro nga ancillary services rates. Insigurado ti grid operator a direkta nga mapan ti kabuklan a koleksyon. Kadagiti generation companies nga adda ti bilateral contracts da iti NGCP ken iti Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Inmo na ditoy tingin matumut lang nga transmission wheeling rate wenno ti singir iti panagpalabas ti kuryente babaan ti transmission grid. Manipod iti 0.5044 iti Hunyo kat nagbalin daytoy nga 0.5436 pesos kada kilowatt hour iti napalabas nga bulan ti Hulyo. Iti sabali adamag national isaksakad ni Senador Erwin Tulfo ti probesyon para iti 20% nga diskwento iti mobile prepaid load, postpaid plans, kan mobile internet packages para iti amin nga estudyante a Pilipino babaan ti indasar na nga Senate Bill number 2275 wenno ti Student Loan Discount Act. Nakapaunag ti singasing ti panangted iti ginawa iti pinansyal a dadagsen dagiti pamilya ita kanayon ti panag-akar iti online classes gapu iti madinga kasasaada ti panawen. Sakupan ti deskwento dagiti estudyante iti elementarya, sekundarya, technical, vocational, enggana iti higher education iti entero nga tawen.
Tapno ma-avail ti discount kasapulan mo't lang ang mga presentar dagiti estudyante iti bukod nga valid school ID wenno ebidensya ti enrollment. Mainayon ti birth certificate kas pamanaknak ti kinaumili a Pilipino. Obligado dagiti kumpanya ti telekomunikasyon nga ipatungpal ti nasao nga kaltas presyo kadagiti serbisyo da. Nakuna ni Tulfo a responsibilidad ti gobyerno nga isigurado ti agpapada nga akses iti edukasyon tapno awan ti estudyante a maibati iti tenga ti digital learning. Iti nakasil po adamag na maudi a detalye dagiti damdamag para iti midday news inyibkas ti Second Congressional Commission on Education wenno EDCOM 2 ti danagda iti kanayon apan nakaikansela dagiti klase gapu iti madi nga kasasaad ti panawen a mabalin mangipay iti learning crisis iti pagilian. Sigun kaniya EDCOM 2 Executive Director Dr. Carol Marquie, mapatapat nga dati 40 nga 50 nga instructional days ti mapukpukaw iti tinawen kadagiti class suspension. Daytoy ket direkta mga apektar iti panag-adal dagiti estudyante. Inyo na unay ti komisyon ati pinaka maikompromiso ket dagiti learners manipod iti grade 1 hanggang iti grade 3 gaputa mas sumapol dagito iti pisikal nga presensya iti silid pagadalan tapno mas abasaran tapno dagiti mas nga basaran da iti kasanayan iti panagbasa ken panagakwenta wenno daytoy literacy ken numeracy skills ket maisingpa. Gapu ditoy nakaschedule met nga dumawat ti EDCOM 2 iti dagos nga intervention. Manipod iti Department of Education tapno maadresan ti panagkurang kadagiti aldaw ti panag-eskwela ken maliklikan ti karkaro a panagbabati kalidad ti edukasyon iti pagilian. Katagitang arud apo, dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news sa itangal daw iti Lunes sa Agosto 17 taon 2026. Siya lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada manen naimbag nga aldaw kan naimbag nga oras.